la lancia così bene non è che non si ferma in mezzo che è il culo che è il culo scusa se mi sono ripreso mi interessa eh sei l'uomo eh certo scusa Peppino è già pane ma porco dio ragazzi non fare play no mezza palla ma che mezza palla ma che mezza palla ma che mezza palla che culo per l'acqua ma che mezza palla Daniel Daniel sei la patria giù di Daniel ok vai a Daniel mi stai intenzendo venga aspetta venga grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti